Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun. Iya pun. Izin ngenalko diri pai Bu ya. Iya. Nama ikam ngurau-ne api? Daing. Daing, jama Daing. Iya. Dija ikam ijo gelarnya Melia Fitriani. Iya. Asal ikam jak Lampung Barat, sikam aja Universitas Lampung, prodi Pendidikan Bahasa Lampung. Jadi tujuan ikam ijo ialah agak wawancara terkait ngarak pacar. Iya, oke. Jadi sikam ijo mungkin agak karena agak fokus mit makna simbolik anjak ngarak pacar ini. Jadi kan buat mengenai apa barang-barang nih juk ngarak pacar ini, nah makna-makna anjak ini mungkin saya agak sikam. Iya. Kita mungkin semaku sih kalau nanya-nanya jauh, gue perkenalan pai mungkin ya, Bu, ya. Oke. Mungkin ya, tapi kedik ano. Aya. Perkenalan, ya. Namaku ada Jahri. Gelar Pangeran Basorajo. Alamat Anak Suting Mataram Baru. Untuk tugas anak itu adalah sebagai ketua pengurus adat, pengurus gawe. Iya, amun Dai. Jadi, Lamun ikam jo namona Mas Rai, gelar adakna Rajo Bintang Mergau, umur 45 tahun ya. Tugas ikam jo penglakau, arti penglakau ikam jo ya mengurus ke dak bidang anak buai penyimbang. Heeh, Ya. berarti besok tuh kegiatan ngarap pacar ijo mune berarti. Oh, iya. Ya, Dainya. Ya. Mungkin pertanyaan pertama ikam mungkin ya, semaku ngaku lebih jauh mungkin ikam perlu pandai pai api sih sina ngarak pacar gitu. Iya. Dia ajak pengertian nih pai mungkin Bu ya. Ngarak pacar adalah itu sesuai dengan kesepakatan di antara kedua belah pihak. Mulai jadi darak pacar, awal mulanya adalah tasyukuran. Selamatan dengan bahasa adatnya. Selamatan adalah mandi syukur dan kemudian hataman Al-Quran. Kemudian sana baik pun yogo atau yotigo, ini kan harus buat pengapit nah. Dan kemudian yo turun anjak nuo kelamona. Tujuh kelamona adalah anjak indui atau mak sanak siago dihitan. Nah, Ya terus. Ulahnya turun aja lamban ni mak ni sana ino. Ya. Mulai turun anjak sanino kan satu-satunya bahwa cenderung menghargai anjak pegel la sana ino tujuh cina jak batang anjak indui sana ino mak sana ino adalah kelamon. Jadi kelamon sana ino kan jago di hitan kena atau jago tasyukuran ino. Jadi gue yang menghormati Gue berarti. menghormati Oh, iya. ulun tuhono si sebai Si sebai. bahwa Iya. ulun tuhono ngemik ya anjak no megel. Iya, jadi mak lupa diri Mak lupa lah diri, ya, betul. Mak lupa diri. Nah, kan adu jak turun jak nuai no lanjut li. Lanjut datin dak batangan baso batangan dak nuo emak sanak indui bapak sanak saya gudi. Oh, dak nuo no ulun tuhona ya, di pemulang dak nuo ulun tuhona. Oh, jadi diarak no Diarak. Waktuna derani api debingi. Debingi. Debingi ya. Oh. Kira-kira jam 7 atau jam setengah 8 lah lengkap mulai nak acara sino ngalak pacarna debingi. Ngalak Bo pacar. Obor lamun baso obor nu culuk lamun ngem lepung Oh, gitu. ya. Ya. Nah, ulahnya makai obor sina maknane api ya? Jadi maknana makai obor ino ya di zaman gebe ini kan ada makko penerangan lampu atau listrik maka jadi inilah khusus untuk penerangan di jalan, di layo gitu ya. Oh, berarti Ya, inilah ngikut ke zaman makna tumbai zaman- iya, ya. zaman Oleh mak ngedok listrik Emang di iya. zaman lalu. Iya, Iya. iya, kalau Mungkin mau- kayak anu tercipta tano mak ko pakai obor, mau Iya, pakai mak ko pakai obor, cuman nggak mau mak dapat yang membankan tradisi kamu baik. Kan Bagus dipakai, bagus. ya, bagus dipakai, bagus. Adat ino kan kami juga kan yo anjak gebei ya inilah sih dipakai kan ya. Walaupun kami juga mewah kan kami lampu listrik gitu nya, cuman tradisi gebeina yang Pakai pagun. Jadi ngelaju ke tradisi. Tradisi. Ya. Sadu nih kak adu di arah-arah ke pakai obor sina, sadu nih apa lagi sina? Namun kak adu orang ngarak pakai obor ina, orang boyo mulang, ya sampai tiga dan wonen ulun tuhon saya ragah ulun mono ya ram kak jangka di pak ram no saya sikat disiap ke ram ya pakai melaksanakan macari gitu. Oh, macarai. Oh, langsung macarai nah. Awak ha, buat perlu sanak sina disiram atau buat sedikit keni jama sanak sina? Namun untuk ya penyiraman oh ino khusus na pakai macari ino makau, tapi lamun yo ramago mandi tuku kejemahna ino wat ram yo harus mandi di perahu kan ya di doa kepai karena yo lagu dihitan kan ya. Tapi lamun khusus ngarak pacar ino maka yo harus gaduh ngarak di jam ram di pak da sikat disiap ke ram sino yo mejang ram kagum melaksanakan ya nyuak penyimbang bidang bumi bidang suku sewa di dalam anak Mataram Baru ram kagum ngelapan yo khusus aku pakai no macari ini jinau. Nah, ikam aja wan nangis mengenai lemai kunyir. Ya. Lemai kunyir. Nah, ini api. Jadi lemai kunyir ini mula ram makai lemai kunyir ini ram permisi jemo ya jemo saya halus ram kilo mahap ram nupang permisi lewat dan ram aku mengadakan acara sino ram kilo lepas segala ya cuba bahlo saya ya aku menggoda ram. Amun kini barang nih lemai kunyir ini gue pasti ki barang. Kunyir ini diparut ya dicampur ke jamu menir ya bias ya namun nyom bias ya bias campur jamu bias dikenai permen, dikenai duit duit ini duit logam ya. Nah ini dicampur jadi sai. Nah inilah sifat kayak ram nabur ke lamun ram jo penyimbang kak minjak narai dao macari ini jino ram kak penyimbang nyetiak yo nabur ke ino pa ram kilo keselamatan. Nah untuk bias duit permen sini ada kok mau diganti jama barang bahe? Nah lamun untuk ino mungkin mak dapat diganti karena ram nutuk adat istiadat gembai ya. Turunan dak gembai, sejarah dak gembai kan kayaknya ya. Juga jama borsina ya, sama tradisi. Tradisi. Jadi inono gue permisi dia layak. Iya permisi dia layo ram ya kilo mahap ya katubatnya mendio ram mak nenah ulun saya halus. Iya ulun saya halus. Iya. Nah, teman madina kan tradisi macarai naino anjak bulung pacar ya do bulung. Ya bulung pacar kayu. Nah ino ditumbuk ino supaya halus ya di pek ke di lembaskom lah inolah si pakai kan macari dao ungu sanak saya ku dipacari jino diawali dia telapak tangan hijau sampai tiga di punggung tangan aja. Oh, mak muni jadi dibalik ke punggung pai ya. Ya. Dino dia telapak nih jepai. Ya. Soalnya ini anjak tun hadu anjak masang ko pacar sina api. Seterusnya jaksan ya yo penyimbang ini jino gaduh macari ini jino yo langsung di samping sana ini jino ngemik lilin yo niup lilin ini taken lilin ini matai. Nah, arti lilin ini mulu ditiup taken matai selesailah urusan no macari sana ini. Jadi gaduh yo matikan lilin yo ngemik dao istilahna uno bahasana ya mengucapkan terima kasih bahwa sanak ni jino kak di pacari ni jino yo dijuk hadiah lah sanak ya. Selesai jasan yo balik kupak yo ngelutkan pakaian ni no boyo mejang kupak dak pengenjengan no jino. Jadi yang ini uno sina ika sebutan gawa pikir buat dengan barang nih. Buat barang. Uno ino di uno ai mulo gelar uno ino artinya duit, lamun bahasa Lampung uno. Uno, Jadi ya dau. Meni duit dau. Ya. Meni duit. Iya. Amun ya lain duit, dapok mau anu. Mau Ada ya. apa? Duit. Oh, amun di nominal wat batas atau apa? Ino lillahi ta'ala Lillahi ikhlas ta'ala, ya. ininya yo mak istilahnya dipaksa harus sekian gitu mau yo ikhlas gawa seikhlas nah jadi bisa seikhlasnya. Mampu no yo mengenai. Iya. Mau hak mana ya anak ngajo sesunat harus ngajo gitu seikhlasnya ya. Seikhlasnya. Ya. Nah, saat ini kan kau Buya jangan ada yang cawa mengenai makai kawe balak. Nah, apa Nah, jadi maaf ya, jadi ke awal Pak Bapak ya. Nah, jadi kemudian setika jak diaraan di sini, mijang dipak masing-masing sehingga adu siapkan sebagai ulun doa. Kemudian selesai no, jadi buat antara tamunya sebagai pembukaan tokoh adatnya, pembukaan bahwa kami jungju pandai jamu penyimbang baik pun perwacin tualuana bahwa tigam ke aku mulai macari. Nah, untuk ini jadi panglaku ini nyiap ke kawai balak, si panglaku sebaik nyiap ke kawai raja dan rebuci. Nah, kemudian setelah ini nak terkumpul kak gaduh istilahnya buka acara. Nah, apa itu nak dicuak sia gunyua aja panglaku, bahasa panglaku inolah si adu tulis ino bahasa cemecak batin lain apa liwak naho gadus mapau akun begawi ngumpul sembah sedak tigo tandon liau ago disekam sultan gusti sultan minjak macari anak buah yang diupa. Nah, kemudian penglaku makai kekawai malak, makai sabuk, makai punduk, makai kepiah gajah. Diarahkan oleh panglaku, diarah ke dak pak si pengantin di jeno, nah maka si dak oh, si penyimbang di jeno adalah nyatik lemai kunyit, tabur ke kiri kanan. Selesai no adalah nyatik pacar. Mula ke dijejak pada pacar ke di sanak tiga pak lima ni jeno ya. Nah, baik pun pengapik maupun si aslaina si abu dipacarai. Nah, selesai no adu macarai ya. Baik ngeluah ke unau. Unau ni si pewa gawah badak kelempakai. Nah, selesai ada daripada lempakai, ada ni niup lilin, lilin ada jauh. Niup lilin sampai balik kupak. Adalah pakaian ini kat dilut oleh penglaku juga berak si pakaian kawan ni. Nah, dia nak selanjutnya diganti sebagai. Nah. Makna kawai balak saya dipakai sana api. Nah, makna kawai balak ini sehubungan beliau ni kan penyimbangnya. Maka dia ni pakai kawai balak sesuai dengan kepenyimbangan mau. Apa lagi lamun dia ni agak gelar sultan, pengiran atau raja ni harus makan kawai balak. Jadi no nyen nunjuk identitas. Betul ya, identitas. Amun kawai remuci. Kawai remuci ya kak pernah nemu ni bahwa saya menunjukkan bahwa ia ni tualuana inggeman anjak penyimpangannya jena. Jadi nunjuk ke suami istri. Suami istri ya. Adine buat punduk, punduk. Ya, punduk. Maknana no api no. Punduk ini maknana senjata. Oh, senjata. Jadi senjata ya orang lepung ikan lepung abung seputih hijau ya inong pak wali muban unyai unyi subing pak wali. Jadi rato dikenai senjata. Jadi pembagian senjata sejak subing yo jo ikam tarang baru je kak subing. Ini dijual senjata 3 subing, 3 biji. Jadi diselak di kiri, diselak di kanan, di belakang senjata ini. Jadi si unyai jamu unyi ya dijuk sai-sai kan. Jadi nyelak sai gawah. Oh, sai gawah. Tian ini pak buari, anak ratu di puncak. Di kiri, di kanan, di kudan. Iya. Amun misal di kudan sini diganti jadi dihadap, dapok mawat. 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 Ya, Mawat. yo di belakang. Benarnya. Arti di belakang yo nyamuk kesai. Jadi Oh. nah ulun yuwo, sai itu dijamuk di Oh, belakang. iya, tetap di belakang. Iya. Senjata. Senjata. Senjata rahasia. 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 Iya, ulun. iya. Di lamun musuh aja ngena, wih, wo senjata subing. Barat tahu sih di nahlun gak, tapi yo nyamuk kesai di belakang. Iya, padahal tiga. Padahal tiga. Iya. Ya, jadi senjata rahasia. Senjata rahasia. Ya. Nah, kau Buya ini cawa mengenai kepiah balak. Nah, kepiah sina gugoh jama kawai sina atau? Iya, serakit. Oh. Serakit ya, kau kawai balak ya kan harus pakai kepiah kecang. Serakit Jadi dia mau dia kawai sepakai. Balak, Ya, dia mau sepakai. punduk, dia mau piah kecang. Jadi kepiah gacak, kawai balak, sabuk, punduk, ino sepaket jamu pakaian. Pakaian Iya. mau dapok saya mak dipakai, harus dipakai harus sendiri. Dipakai. Jadi untuk makna punduk ini no, yang Melayu kan. Sana ini jeno siago di oh, kasukuran ini jeno kan. Ini kan gua siago mandi tukuk. Jadi untuk mandi tukuk sunat adat ini kan jimah ada gelak sunat kebingai na. Nah, jadi ini lah saya nama sunat adat, ayo makai punduk ini. Nah, dan kedua, punduk ini kau terpakai, lamun kak tari turun mandai atau tari cakak badak. Ya. Amun pakaian si dipakai sanak saya agak diarak, agak dipacari. No? Buat pakaian khusus atau apa? Buat pakaian khusus, no, sama lengkap ya, no, harus pakai belang burung, pakai senggam dalam, pakai tapis, pakai sinjang dauk tupal ini kan, ya lengkap. Cuman yo cuma pakai pasangku. Ah, si pengapit ni no, lamun masalah ini kan hanya pakai penkan guys, sama dao. Ya, pakai dao ini ya. Jadi njuk sanak biasa zaman anak ni penyimbang ano mawat wat bida nih pakaian nih. Beda. Beda, ya. Beda. Beda. Lamun anak penyimbang aja cukup lepus, lamun bahasa lepung ini makai gelang burung, makai sadi, makai dao selimpang, makai dao pasangko ina jina. Tapi lamun pengapik ina jina yo mak bedana, yo mak makai dao selimpang ya, yo makai kawayan dak gawa, hanya dijuk gelang burung gawanya. Da jamo yo mak makai pesangko ina jina di Bahasana pandan kertas. Pandan kertas lamun bahasa. Ya. Nah, ini perbedaan karena yo mak makai selimpang, mak makai dao. Beda bahasa. Cuman yo makai kawayan dak bagus dijuk gelang burung sai gawah, lamun dao kan dapat woi nunjuk sai gawah dia katanya. Iya. Nah, amun di tradisi no sepi gawai kang ngarang-ngarang atau buat tabuhan atau nyanyian-nyanyian nih pas waktu ngarang. Pas waktu ngarak. Lamun ino. Pengarak ino ngemek nyanyian yo nyo bahasa no rudat lamun dia nah di Hadra, hadra. Hadra Ya. lamun ikan lepong seputih ju nyawa ka rudat nah ino si di depan sayang sing istilahna yo gua igang layo lah ada ona nah ino yo petun rudat lah ya. Jadi tabuhan ini maknanya yo lah bahwa wat lagi wat arak-arakan. Ya, arak-arakan. Arak-arakan ino. Ya. Jadi amun agak macari jo pakai talo balau kita talo ni. Talo balak. Talo balak, ya, ya. Talo balak. Amun pas ngarak ngarak pakai talo luni yo bilang lah yo karena talo balak yo mak dapat diborang kan ya, yo karena yo balak yo repot lah jadi kan pakai talo Talo luni. luni. Iya. Oh, kira kak waktu macari. Macari pakai talo balak karena talo balak ini langsung kak disiapkan di pak. No acara ini. Jadi selesai tanda selesainya acara ini, Jino? Ya tanda selesai berarti itu kak aku nutup acara. Ikam si termasuk ketua adatnya no, ya kak permisi. Mohon maaf, dia mau jena penyimbang bidang suku temui selang nanya kedua gawe dia na. Bila jena dalam pengaturan ngarap pacar juga kekeliruan sikam panitia selaku pengurus tentunya sikam kelima hapsis nayang-nayang. Dan kemudian itu buat tetangguh untuk gam aku mengan minum bahasa kan minum mei gulai kibau ngarap pacar. Selesai ya. Selesai acara. Selesai. Apa yang dapat bubar, gitu. Kalau selesai, nah dapat bubar bareng. Oh iya, mungkin Sinagawa Bu ya, Dain saya ada sikam tanya. Si kamu ngucapkan terima nihan atas informasi ilmuna. Walaupun ikam ijo lain anjak Mataram Baru, kena si kam jadi pandai. Ternyata buat tradisi yang menarik. Bahkan si kam toko nonton langsung. Yang lekung ijo semua perlu pandai walaupun kan ijo beda ya adat ya beda, tapi perlu lah mengetahui ya ya bidang anak bidang ya, Oleh di anak sikam di pekon ya, ikam nyebut anak di pekon sikam mako jono. Iya. Jadi sikam menerima nihan atas informasi jama ilmu saya disampaikan daing jama Buya. Ikam wujang ya, baik punya selaku buyahmu Pangeran Basarajo atau Rajo Bintang kuat di antara si mesti kan di dalam acara ngarak pacar buat kekurangan atau kelebihan ini mungkin ikam wo mak sengaja. Dalam kekurangan ini tentunya ikam wo kini maaf naya-naya. Apabila cien buat kesalahan, tolong diluruskan. Ya, mungkin sinagawa ya, Bu ya. Jama daing sikam akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.